agpakata akon. Saan? Di nakpanawan biyag ko. Biyagan nakatoy ayat ko. Dimtangan ti kanito. Salwadam ko matiibatik at anda ti ayat ko. Palampusan akon. Saan? Saan biyag ko? Saan? Awanan. Aywanan nakakumati, Apo. Balunem to'y ayat ko. Sa dino man ti ayan mo. Kasla na bambanog tila nga masimmangpot, Alfonso. Ang mapagbit ka matlat jay talon. Narasay ti panagipi, dagiti pagay. Kasapulan na mabaliwan na maabunan ngam awan mo tin kwartata, libay. Kasano nga ron tayo yan? Basit lagi diti maapit ta. Saan kumasyak din na kay asawa? Saan ka kumanga gregrega ti din? Basol ko. No, saan ka kumasinulisok? Nalabit na na ito tidusa ta. Ni manang nita ti kayan ayat mo iti. Inagaw ka kankuan. Basol ta adwa. Narukup tayo ti sulisog. Ngam sa narumbang apagbabawian ta dayta. Dalabit data tinaikari iti tunggal may sa libay. Kagurguran ak ni tatang. Iturod ko ti panangungot na kanya. Sayang lang ti banong mo ang talon, Alfonso. Iso nga ibturak. Saan ko na kay kayat? Inagaw ko pa'y kinimanang nita. Ay talaga nagpuskol ti pa nagrup-rupam libay. Amo masaan da ka kapin ano? Naturad ka pa ilang agpatulong? Tatang, makawanan na ko ba? Ay na, di mo ko mapapainan ni Lipay, Pidong. Para kantalaang, imbilang tapod no nga anak. Ang awanan iti utang ana imbag anakam. Kasta unay asangit ni Nita idinamuan na asinulisog na daytoy a babae tinobyo na. May samot da diyang Alfonso. Mananggundaway. Lakay, lipatem ko man tinapalabas. Saan ko ang malipatan, Tumasa? Sa nagturod pa ilang agparangkan dumawat iti tulong. Ammom ka day, ino asino ti paggapuan ti itulong making kalibay. Ninita! Ako kadakol ti nagbasulak ka na kayo, tatang. Nasaan na ka mapakawan? Agpakana at garutan. Saan nga mo ni Pidong daytoy agatan nga itulong ko kada kayong agasawa? Nana, agungat lagit ni tatang no maamuan na daytoy. At adala ang akagurat at kinimanang nita no siya tiga po nang ang subang kayo. Masya naklaunay kan kabalasang ko. Napatag ka kanyak. Nasakit tinagam ko asaan ka matulungan. Nagbasulak, nana. Nalabit ada kayo kin Alfonso tinaikari iti tunggal maysa. At damat basol ti kabsat mo. Iti naminsan na nagbakasyon, pinagkadkadan nati jaya ni Alfonso a panagkasarda. Nabartik idi ni Alfonso, nana. Ginundawayak matindi amin. Manang nita, da kayong matkayam. Talaga, di ka pala nagbaliwan niya. Ambisyosa. Agimbabak nang ka. Uray mabisbisinan kayon kanya Alfonso. Ikarigatan payla at igumatang iti cellphone. Ay, kuha. Mana? Ginawat mo nga ta ni nanangan niya. Insagot ti kabsat ko kadagiti puno adadakkel kong nagtatrabaho di Manila, manang. No, apay kitya di ka pala nagtalaw dita.
Nagapadatatang kananang gapo kada kayo nga gasawa. Amom ka di asyak tinagapuan tinted minanang kan ka? Agyaman akmana. Ha? Anyang agyaman? At damat lagay masapol mo kanyak. Kagurgura ka. Ilunod kayo nga gasawa. Kaya't kung agkaradap kayo itiriga. Adan bunga dagiti nating amula kiti likod ti Balay Alfonso. Nakabura sa kiti sinainta. Oh, talaga ang may tiado ti mula na. Inton umad-ado ti mabura sa bunga di kiti nateng. Igatang ta iti kanti mapaglakwan. Nasustansya mo tinatang ay paunag. Naiyapon mo gaya man dagiti kalding? Dagiti dua pa ila abaka tinayapon ko. Winunayawid ko. Subliak kita. Aguyog tan. Tulungan ka ang mangukod ka dagiti kalding. Nadugos mo't nga ron dagiti dua aturo. Apaya sinapuyot mo timuging mo. Kailan, naulaw ang Alfonso. Kumbat ka kanya. At ibayin ka kang tugaw. Ang mga numatali mo daw ka. Anya pa iti sa balay mariklik na. Agsakit ka diti ulong? Saan man? Antan sakit di. Nakan ko amati. Agdadagsan kagaya man. Namnamaam akabaalan ni Alfonso timang biyag kada kayaw. Saan mo kumapagungtan ni Libay, Pidong? Maragsakan ka kumakit di at antan apo ko. Ay, saan ko pagtadak ko ng timadan iti apo ko iti daytoy a babae? Apay, kapin anom aya. Ay da, saan kumabot akas ta ti panagsasaong kankwana? Abangan no yung ti mapasamak iti ang inawan ni Libay no sakit tinhakab na. Saan ko ang mababalaw ni tatang? Mga payakagura ng nana. Libay. Saan ko man nasimurot ni Pidong kanyak? No, saan ka napatagkan kwa na? Apay, ayan ti asawam. Diyak mo nakita, ijay talon. Kimuyog kini ayong tatang. Ada ka nung pagsarkan na at trabaho. Dayta, ti dayawak iti asawam, Libay. Nagagat launay. Ay, kasano adi na yarado ti baginang agtrabaho. Maagtumot da ito yung babae. Gonggonada. Ay, umay ka man langan. Nawan tinasaya at ama ibagam iti anak mo. Ay, anya ayat ti marikrik na anak ko. Ang kakapsutak nana. Maululaw. Iso anya makagargara. Gagangay lati agdadagsa. Namok kada tata nga masikog ka kano. Pasensya kayo no saan kayo nasungbatan adagos manang nita. Sumingatan ngam nakaidaak pa ilaang. Maulawak ngamin abumangon. Ang mga nung lalaki kano ti si Kuko. Ado amin napatpatyam. Di ko namkit di. Nakapsot ti resistansya mo no. Sadot ka. Manang nita. Ha? Agbitamina ka ngamin. Ngam pangalam ko ma, iti pagbitaminam. Pangalam nga iti gatang mo. Dandanin sapay saan kayon amangan? Kaasi ti apo manang. Saan nga ipalubos ti asawak? Amang liwat kami amangan. Ngam saan kayo makasida iti naraman? Uno na sustansya. Pasang atom ko man ni Alfonso, tabarang adamaan pan na. Diyak makapagbayag ang makisarita kada kayo manang. Talaga ang maulaw. Sige nga Rodan. Di ka payag pakpakaasi. Di ka baybayan. Ngam, agalwad day di lalaki, no? Adada ka sa mapasamak mo. Sana mapumpunas ti gura ni Nita. Naglaloking ka. Apay nga awagan na kapailaan, napasaktan na kamatla. Diyak may karkaro ti basol ko. No apay kat gamit. Libay, ay ateng ka. Saan ka kumagsangit? Dahil ti magud ko na kitikinahapal ko. Daragsak tumatan di ba ng nita? Hintun mataya. Ne, saan ka kumagsaoy ti kasta? Nukas pagarikan. Dakas tigasat ko iti panaganak ko. Saan mundo kumabay may ate anak ta? Diyak ka ti kasta amang mangag. Agbiag kayo ti anak ta. Uray na kurapaya.
ikarigatan kayo abyagan, ken ipaayan itinaranyag ang masakbayan. Itay pa'y bigbigat, ngin bayakabak na. Di mo't la sumardengan. Dahil ito yung santim, padamag na iti radyo abagyo. Ang siksikal man nga rin din ti tiyan ko. Ah, Kasunod ang bagyo magpaisukat. Mayroon na ti panagpas nga ko. no sumardeng laki di ti bagyo, ipan kay ti ospital. Alfonso! Ah. Libay! Umayak man! Ninanang, apay nga malatiw kat nakapigpig sa tuto. Nasya ko ti mangilukat. Naimbag taon pa'y angin nakabuyog tinapig sa atod. Ay. Saan nakapalumusan ni tatang yaw? Ngabjak makaid na bang pampanunot kin ni Libay. Diyos ko, taripayan na ko ba? Nakaawag kayo man manang nita. Agyaman naglaunay. Talaga ron bang agyaman ka? Denggam ti ibagak, Libay, ha? Ibagam to da ito itinalay nga asawam, kalpasan na makapagsarita ta. Nga masapol nga manugot kayo. Anya ka ti dayta? Amok asaan nyo ang kabala na biyagan ti anak yo. Isong ampo naglangan. Anya? Oh, mas tao ka. Para iti masakbayan niyo ti anak yo. Inton magbakasyonak. Asikas wakto ti panangampon ko iti anak yo. Agyaman nak. Tanapatagmatla kada kayo ti anak ko. Apam panunutin nyo ti masakbayan na. Ibagak to kini Alfonso. Awan ka din ti plano ti kapsat mo ang makiasawa. Agampon natin. Nag-asat ti anak ta. Ta iso tinapili ng ampunan. Umanugot ka kadi. Umuna nga anak ta ni baby. Babae pa eh. Diyak mo. Ngumno siya klati mapaturay. Diyak kayat. Masapul ka nung nga umanugot ta. Naturay ni manang mo. Gapo ka dita dot kwartana. Apay ka anong nagbakasyon? Saan namat ngayon ba ka? No umawag tumanan, siyak ti makisarita kang kwa na. Agdesisyon talang into nagbakasyon. Nasakit rin na. Diya kaya't ngay manawat ti anak ko. Uray, kabsat ko ti mga mo. Kat anya ti di mo umanugutan ha, Libay. Di mo pa'y kaya't na maipayan itinapintas ang masakbayan ti anak yaw. Ngamtahan ta. Di ka payamanan. Amaw, saan nyo akabalan na biyagan ti anak yaw? Saan mo kumamot at agibasitin unay idang agasawa, Pidong? Nagagat ni Alfonso. Ado, Sumardang kamaan tumasa. Saklaang ti makisarita iti daytoy ataraken ta. Uwan tata. Saan na masapul ngay parufa yung kanyak na ito? Tarakandag. Katbaysan tumutla tarakan ti pagtumpalan ti anak ko. Ay, Pidong. Saer mo lang arudan tirik na ni Libay. Sige. Saan akong ngagbayagpay? Agmay may sakit dito'y balay nanang. Agduan alawas na Alfonso ijay to gigaraw. At da no tarimaanan da abalay. Ay natay talaunay ti dayawag kiti asawam. Nagagat. At damatlaw ko kada kayo nanang. Kasalat da pakariribukan niyo. Ay, napayag nga minan at imawag ni Nita. Kat matantanaгаnak. Dayta ti imbayak. Saan na ka nga inawawagan? Saan pa'y matnanang? Daydila ang panangibaga ng ampunan na ni baby. Nasurok sa natalo abulan na napalabas dayjay. Anya nga tan tinapasamak iti kabsat mo, Libay. Padasik man nga awagan. Uray tarabi ida ita nanang. Saan akayat nga ibaga ni Manang Nita idi inawagak no apayan na ospital. Ngamtigayam ko nga damat ida tinakaibaga na opera ka no ti ubaryo ti kabsat ko. Kasi man ti kapsat mo. Dagayam nagtuba tumor iti baryo na. Kas nang unay nga ti sangit ni nanang idi namuan na dayta.
Baligi ka no ti operasyon. Anya nga tati plano na. Diyak ka mo. Amang ano, pagong tanak na iba nga agawi din. Pagsasawa na nga tatigayim ko, anang iba ka kanyak ti kasasaad na. Iso ti makadesisyon lang. No anya ti kahit nga ramiden iti biyak na. Ti daw-dawat tayo langan. Sapay kumata na talgadan ti kasasaad na. Kalpasan ti operasyon. Nagadun ti kimuto nga manang nita. Anya ka di talaga ti kasasaad yo. Ipikto pala ti panakaoperak iti Libay. Ngamsan kayo madanagan kanyak. Nasaya atakon. Kasapon lang ang ginanaak. Kasapulam ngagpaiso tagina na. Ading ko. Pakawanan ako ma. Inarakop na. Napalalo ti panagyaman ko iti namarsua. Tanis pala kiti panakaoperak. No dakas ko matigasat ko iti. Ang mga nusan kayo na nakita pamilyak. Ken, diyak nga tan nakapagkid daw iti pamakawan. Manang, awan ti basol mo. Saan ko marumba nga kinagura ka? Gaputada kayo tinaikariki ni Alfonso nga gasawa. Numabalin, kaya't ko alipatin tayo kumante na palabas. Awan sa bali at arigagayak no saan ati panagpipinatag tayo. Gapo iti pa nakaoperak, Libay. Uray na kiasawa ak. Sa anak to ang maadaan pa iti anak. Di kaano man. Iso tumulog ak tulangan. Amang paadal iti anak yo.